Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. I le toe taliu mai ai o le tatou malologa, ia, e i ai le manatu ua matu i fau le taliga o le sua i le paia o le Palemene. E talitonu foi ua maua se faasiligamalosi e faaauau ai le tatou galuega. Faafetai i le Atua i Lana foai, malo le onosai i usugafono mamalu a le Atua. E faataatiaese a tatou Taualumaga mo le malologa o lo o saunoa le sui usufono mo Vaimauga 2. Ou te tapa lau Afioga i le sui usufono mamalu mo le faaauauina o lau saunoaga. Ia, faafetai i lau Afioga i le Fofoga o le Maota. Ia faafetai foi i lau Afioga, tainane foi le Failautusi ma le tatou Ofisa e tusa ai foi mo le faasiligamalosi mo lenei afiafi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona o lea sa aumai foi le sa saunoa foi le Afioga i le Sui Palemia. E sao lelei lau Afioga, tulaga ia pei ona saunoa ai le Afioga i le Sui Palemia, plans ia lea na review. Ia ae pei o le mea lea sa ou taua atu, o auga o aute o lea faamoemoe i lena Paeaiga e fausia ia fuafuaga faaletausaga a itumalo, ona aumai lea i le Matagaluega ona fesoasoani mai lea o le Matagaluega e tapena faatasi ma le itumalo talosaga i vaega o lo o moomia ai e itumalo fesoasoani. Ave la talosaga, ave i paaga i o tatou donors. O le mea lena lea sa fai. Ia, o lena foi Paeaiga e lua lava nai poloketi tetele sa mafai ona faatino i totonu o si o matou itumalo i lena vaitau. Pei o le autu lena lea sa i ai. Ia ua i ai foi la suiga i lenei vaitau pei ona tatou i ai, ia o lea ua aumai i le Malo le tatou tupe e faatino ai atinae ia. Ae pei o vaega ia, e lelei lava le faamanino o mea sa amata ai foi a tatou fuafuaga ia. O le saunoaga foi a le Afioga i le Minisita, ou te faamalulu atu i si ou uso a i le Fale Vaimauga i le tulaga lea. Ia atonu e le i manino i lau faafofoga se faamatalaga sa avatu. O lea sa ou taua i lena Paeaiga, sa taua le itumalo o lea sa ou galue ai, o Vaimauga Sisifo 1. O le itumalo o lo o e afio ai le Nofoa i lenei Paeaiga, sa tau i lena vaitau Vaimauga Sasae. Ia pei o mea ia e lelei lava le faamanino atu pea mo le silafia, ia ne i tatou feteenai i le Maota. Ia, lau Afioga i le Minisita, e le i i ai se agaga a lou nei sui usufono, pei o le faamatalaga o lea sa ou foi ai i tua ma faagasolosolo mai ai, ona o le taimi lea sa… O le matou lava faaiuga na fai i le 2021, out of respect i latou sa latou i ai i le taimi na fausia ai le fuafuaga lea ma faalauiloa i le 2017, lea out of respect, leaga e i ai nisi ua tuua le Malo. O le mea lena sa fai mai ai loa sui o le matou Komiti, ia, manaia le tonu lea. A o le va tatou ma le Matagaluega, le va tatou ma le Malo, e faaaoga o le Fono Faavae Vaimauga 2. E le i i ai se manatu, na o totonu lava o si o matou lio lea sa matou faaaogaina ai le Komiti o le Itumalo Vaimauga 2. E le i i ai se agaga i le tulaga lea, a o le tuualalo o lo o tuu atu i lau Afioga i le Minisita, pe mafai ona tatou toe tagai ai lau Afioga aemaise foi le tatou Malo, ia tatou Matagaluega, pe mafai ona sui le igoa, pei ona avatu ai foi se faataitaiga. Leai na o se tuualalo, ae pule lava lau Afioga ma le tatou Malo i le upu lea, Fono Faavae. Ae pe mafai ona faapea, Fono Atinae o Itumalo po o Komiti Atinae o Itumalo. E pei o se tuualalo lea, ae le o i ai se agaga e e tetee atu ai foi i lau Afioga. O le a le mea e finagalo ai lau Afioga ma le tatou Malo, ia faapena ona fai. Ia, ae faamalo faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai e tusa ai foi ma le Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, se i tuu atu lava le avanoa i le Taitai o le Malo, malie afenoa le sui usufono o lo o saunoa. Taua le finagalo o le sui usufono lea ua momoli mai, e taua tele. O le mafuaaga na ala ai ona faaigoa le poloketi lenei o le Fono Faavae, ona sa maioio lelei po o le a le igoa e tatau ona faaigoa i ai. Aisea? Faatoa faalua lea ona faaaoga le upu lea, Fono Faavae. Tatou Fono Faavae muamua, na omai uma ai le atunuu e fau le tutoatasi. Amataga lena mai le 1960, 1, 62 tatou tutoatasi. O le Fono Faavae muamua lena na faia le tatou Constitution lea. O le mau la a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ina ua tapena le mataupu lenei, lea ua e saunoa sao lava, sa aumai faamaumauga ae tatou faalagolago i atunuu i fafo. A tatou o e aumai donor tatou te talosaga i ai i manaoga o itumalo. Liliu loa le tofa i le faataunuuga o le mataupu lenei, fai e tatou. A lea sa tatou vevesi ai foi. E faafefea ona fai? E tupu? E taunuu? Na lototele le faigamalo, fai lava taunuu. A o le faaaogaina lona lua la lea o le upu, Fono Faavae. O le fatu, ina ia atinae nuu ma itumalo, o Fono Faavae 51, o le amataga fou lena, ina ia atinae uma itumalo. O le Fono Faavae na amataina le Palemene ma le foufouina o le tatou Faavae, a lea ua tatou o nei e fai Fono Faavae a itumalo uma e 51 o le atunuu. Ae ua ou manatu e tatau ona faamalamalama le mataupu lenei, leaga o i na fotuai mai ai le igoa lea ua mafua ai ona finagalo le Faigamalo, Fono Faavae na tatou amata ai na fai le Tutoatasi ma le Fono Faavae la lenei, lea la ua tatou o ai loa, o le amataga fou lea mo le lumanai, ina ia ua tu le Malo o le Fono Faavae muamua, lea la ua faatu nei le Fono Faavae e atinae uma ai le 51 itumalo. O si au fesoasoani atu lea, ne i lava ua fesoasoani mai le afioga i le sui usufono, a o lea ua ou fai atu, o le mafuaaga lena, o i ina na sau ai le igoa, Fono Faavae a itumalo. It's a local government. A lena ua outou faafofoga i ai, ua tatou vaavaai, toe o loa le Malo o Saina, e ese lava le federal government, ese le local government. A lea tou te vaai i provinces eseese, e atinae lava le itumalo ia mo latou. Ia, o mea uma tatou te agai i ai, o la foi e fai e isi itumalo. A o le agaga lena ua ou manatu leaga o lea e te nanau mai lava i le tulaga lea, a o lea ua ou tuualalo atu, o le mafuaaga lena na ala ai ona manatu e faaigoa le tatou atinae Fono Faavae. Ma lou faaaloalo. Malo faafetai saunoa i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ia masalo ua manino lelei le vala lea pei ona faamalamalama e le Afioga i le Taitai o le Malo. Faaauau le saunoaga i lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia, faafetai i lau Afioga. Faafetai mo le saunoaga manino i lau Afioga i le Taitai o le tatou Malo. Ia, o le a le toe i ai se manatu e toe avatu i lea mataupu. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le matauina foi e tusa ai ma le tatou i gaoioiga o lea ua i ai i lenei vaitau mo le tatou Fono Faavae o itumalo. Mai le la Paeaiga pei sa o le matafaioi lava o Fono Faavae, ia o le fausia ia o fuafuaga o atinae i totonu o nuu ma afioaga taitasi i totonu o le itumalo. A o lenei Paeaiga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua matauina ua i ai nisi o galuega faaopoopo, atonu e lelei foi lea tulaga. O lea ua manino mai foi i se faalauiloa foi Minisita, se i tulou, Minisita o Aoga ma Aganuu, o lea o le a aumai i Fono Faavae Komiti o Aoga ia ma le One Government Grant o le a faagaoioi mai lalo o le tatou Fono Faavae. Lau Afioga i totonu o si o matou itumalo e 4 aoga faataitai o lo o i ai, 3 aoga tulaga lua, O totonu foi o lenei itumalo o lo o tu ai le Kolisi o le itumalo, le Kolisi o Vaimauga. Ia, o lo o i ai foi ma le Kolisi o Samoa, ia faapea foi le tatou Iunivesite Aoao i totonu o lenei itumalo. O lau tuu atu foi i le tatou faigamalo aemaise foi le Afioga i le Minisita, o le galuega o lea o le a feagai foi ma le Fono Faavae, o se galuega tele. O lau matau i le tatou taiala lea e i ai mo Komiti foi po o sui o le Fono Faavae, ia o lo o maua le latou totogi. Ia, e maua e le fono i le masina, e tasi le fono i le masina. O lau tatalo atu ona o tulaga ia lea ua i ai galuega faaopoopo. E i ai foi le talitonuga, e i ai foi nisi o tatou Matagaluega, nisi o Faalapotopotoga o le a faaaoga le channel lea ia mafai ai ona oo atu i totonu o nuu ma afioaga, ia aemaise totonu o itumalo. E pei o galuega ia o le a feagai ma le Komiti. E i ai nisi sui usufono sa saunoa e sii le totogi a le Ofisa. A o lou nei sui usufono, ou te tatalo atu, e tatau ona sii le totogi a le Komiti po o sui o le Fono Faavae. O i latou ia o lea e nafa foi ma le galuega. Lau Afioga e matauina foi i le tatou tapenaga aua foi le tatou polokalame lea ua faagasolo foi i le Back to School, o sui lava ia o le tatou Komiti faatasi ma sui o le Malo, sui o nuu ma sui tamaitai, o latou ia o lo o o e ao mai faamaumauga ina ia mafai ai ona faatino le tatou faamoemoe lea. O lau tuualalo lau Afioga i le Minisita, ia se i toe tagai ane ina ia siitia pe mafai ona sii i luga le totogi po o le alauni. Ia ou te iloa o le a le tasi i le masina le fono a le Komiti, o le a le iloa pe 2, 3, 4 fono i le masina. Ia pe a pe fea ae tailua vaiaso ma maua se latou taui i le Komiti lava lea, ia aemaise foi i le Taitaifono. Lau Afioga o se fesoasoani i le mataupu. Ia, o lo o i ai le faauilavea mai le Minisita lau Afioga i le sui usufono mamalu. O le a tuu atu le avanoa i le Minisita. Ia, faamalo faafetai i le sui usufono mamalu foi i le faailo o lea tulaga. Mo le silafia e lau Afioga, o tiute lava ia sa faatino e Komiti o Aoga. Ae mo le silafia e le i faapea na i ai ni totogi. Sa galulue lava Komiti Aoga i le latou loto faitoitoi aua le tautuaina o aoga a le fanau. Ia, a o le tapenaga lena e tapena atu ai, e le o faapea foi ua tele tele se galuega faatino i totonu o le Fono Faavae i le OGG Grant lea se i uma saunoa atu ai le Afioga i le Palemia, oi le Minisita. A o le faamoemoe lava ia, o le tatou galulue faatasi aua le agai i luma. Ae i ai se taimi toe iloilo foi lea o le Komiti po o le isi 5 tausaga. A o le taimi lenei, o lena ua uma ona tapena. E faamalulu atu ai i lea tulaga, ua uma ona autilotilo i ai le Komiti. O le tele lava o galuega o le manaomia o le galulue faatasi aua se manuia o le itumalo, ma o le maopoopoga foi lea o le faatinoina o mea lelei i le itumalo. Ma le faaaloalo. Masalo ua malamalama lea vaega e tusa ai o le faamalamalamaga a le Afioga i le Minisita. E manatu o lea e tulai mai le Afioga i le Minisita o Aoga. Ia, tuu atu le avanoa. Faafetai lava mo le avanoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E leai se agaga faapea e faalavelave i le saunoaga a le sui usufono, ae fia faaopoopo atu faamolemole. Ua taua e le sui usufono faapea o Aoga Amata ia ma le Vaimauga College ia ma le NUS. O aoga uma ia, o la e ave sao lava latou tupe i aoga nei. E le o agai atu tupe ia i le One Government Grants lea i le Fono Faavae. Na o aoga lava a le Malo o la e alu i le Fono Faavae, a o aoga amata e leai, o la e ave sao lava i aoga amata. O lona uiga la, e leai se galuega tele a le tou Fono Faavae e faia i le One Government Grant. Faafetai. Malo saunoa i lau Afioga i le Minisita o Aoga. Ia manatu ua manino lelei le vaega lea sa oo i ai le saunoaga a lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia faaiu maia saunoaga toe 5 ou minute. Ia, faamalo faafetai. Faafetai mo le saunoaga foi lau Afioga i le Minisita o Aoga ma Aganuu. E leai, atonu e sese lau faitau, o le tulaga foi lea o Kolisi, Kolisi o Vaimauga, ona e i ai foi ia Komiti o lo o faagaioi. E agai sao la le tupe ia latou? Ia, ua lelei, lelei. Ia, saunoaga a lau Afioga i le Minisita o fitoitonu ai le tatou le tatou Tulafono. Ia, faamalo faafetai. Leai, o lea sa ou talanoa atu ona o lea e i lalo o le poloketi a le tatou Malo. E pei o le tulaga lena o lea sa ou talanoa ai i se auala e mafai ai ona siitia ona o le galuega lea o le a faatino e le Fono Faavae. Ia, ae mo le silafia, e sao lelei lau saunoaga, e lua foi aoga foi tulaga lua o si o matou Komiti, ia o lea sa avea ai foi lou sui ma Komiti o Aoga. O le taimi lena sa ofoina ai e alii ma faipule le latou sao, ae leai se totogi. A o le taimi la lenei, a faapea o le a see mai lalo o le Fono Faavae, ia o le poloketi lea a le tatou Malo, o i ina lea o le a galulue mai ai Komiti o Aoga mo le lelei ma le manuia o le fanau. Ia, lau Afioga i le Fofoga o le Maota, ia, e talitonu ua lava lea. Nisi o vaega o lea sa saunoa ai foi le toatele o sui usufono, ia ua manino ma malamalama ai foi lou nei tagata. Ia faafetai tele lau Afioga mo le avanoa, agalelei le Atua maua pea le soifua laulelei i lau Afioga, tainane foi le Afioga i le Taitai o le tatou Malo, nofo a Minisita, Kapeneta, Minisita Lagolago. Ia, lenei foi itu, afio foi le Sui Taitai ma sui usufono mamalu uma o le Fonousu a le tatou atunuu. Faamanuia le Atua i taualumaga o lo o totoe. Faafetai. Malo faafetai, faafetai saunoa, faafetai saunoa i le Afioga i le sui usufono mamalu o le Vaimauga 2. Ia, tele foi lou sao i lou finagalo faaalia e tusa o le tatou Tulafono Tau Faaofi. O lo o tatala pea le avanoa i nisi sui usufono e fia saunoa. Ia, o lea ua maua atu o lea ua foliga mai le sa o le sui usufono mo Aleipata Itupa i Lalo. Ia, manuia le saunoaga. Ia, faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga o le Fono, faafetai mo lou avanoa. Ia, muamua ona ou faatulou i le pau o le malu i lenei itula o le afiafi, i le afio o lau Afioga i le Palemia, Sui Palemia, Kapeneta, le mamalu i le Kapeneta ma le afifio o Afioga i Minisita Lagolago. Ia, le susu o le Susuga i le Taitai o le Itu Agai, le paia ma le mamalu o sui usufono o le Palemene, Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti. Ia, lau Tofa i le Tootoo o lo oulua sa seelua, le mamalu o tupu ma ee o lo o faia le faiva o le tautuaina o le tatou Fonousu. Malo faafetai, malo le tautua. Ia, e faatalofa atu i le tapuaiga a faafeagaiga i lou itumalo, susu o le Susuga i le Toeaina Faatonu ma le faletua, afio le Afioga i le Sea ma lou faletua, afifio afioga i Patele o le tatou Matagaluega. Ia, lau susuga i le Tiakono ma lou faletua, faapea le Epikopo ma le faletua. Lau faafofoga tapuai o tama ma tina matutua o si o tatou itumalo. Tatou itumalo o Aleipata le Fale i Lalo, ia, e lagolago malosi le Tulafono, e lagolago e lenei itumalo le Tulafono, ona o lona mafuaaga e tagai i se lelei e ono tagata lautele ma ia ola fiafia tagata uma. Ma eu le alofa o le Atua i lenei aso i lona matagofie, faatasi ai ma le felanulanuai o felafolafoaiga ma saunoaga o lenei aso. Ui ina lenei itula o le po, ia ae malo faafetai. A o le i faia se tala i le Tulafono, ia, e momoli le faamalo ma le faafetai i lau Afioga i le Minisita e tusa o le Tulafono. Malo. Ia, se o le tulaga lea ma le auga ma le autu o le tatou Tulafono, lea ou te vaai atu au ia ma matou nei vaavaai atu i le uiga o le Tulafono, ia o faiga manino lava ina ia mafai ona sologa lelei lona faatinoina o le tatou faaaogaina o tupe, ia ma le toe tali atu i le faaaogaina o tupe o le poloketi. O le tulaga i lau Afioga e le tuua le tuualalo i lau Afioga i le Minisita, O le tuualalo muamua lau Afioga, o le tatou vaega foi lea o le faatulagaga o le A ma le B. O le tuualalo muamua lau Afioga pe a tusa ai ma lou finagalo, o le A. Mo le silafia e lau Afioga, e tele tele le vaegatupe lea e faaaoga i le taimi lea i tatou Fono Faavae. Ae se i silasila lava lau Afioga, e na o le $500 le tupe lea e ave i le Taitaifono o le A. O talafeagai? Faatoa faa... aua o lea ou te matau i le aiaiga la e aumai, a faapea e faaletonu le faaaogaina o le tupe, ia e lavea la le Taitaifono A, ia e lavea atu ai ma Taitaifono B. E pei o le mafuaaga lena e ala ai ona avatu le tuualalo, se i tagatagai lau Afioga po o fetaui ma talafeagai le tele o le seleni lea e faaaoga, ia ma le alauni lea e faaaoga e le tatou Taitaifono. O le manumanuga lena lau Afioga. O le tulaga i le agai i luma o le tatou poloketi, e pei lava ona fai atu le leo o lenei itumalo, e lagolagoina ma le malosi le tatou faamoemoe. Ia ona o le manaomia i le agai i luma o le lelei o si o tatou itumalo. E le na o matou nei e tautala atu, ae lelei mo le atinae o tagata soifua uma o le itumalo. O le isi tulaga lau Afioga e tauala atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le tulaga e pei ona maua i le tatou fonotaga i le taeao analeila, ua fai lava si tele o tatou polokalame o tatou Komiti foi ia i le talosaga i taimi. O se taimi muamua lea faatoa tulai ai lea tulaga. Ou te ioe ma talitonu e i ai lona mafuaaga lau Afioga, e tauala atu i lau Afioga, se i tagatagai i le tulaga lea o le faiga o tatou alauni. O alauni o le tatou, na o le Taitaifono ma le Sui Taitaifono o lo o faatino pea alauni, a o le aofai atoa o le tatou Komiti, o tatou Komiti taitasi, e le o maua ni alauni. Talu lava ona amata mai le tausaga ua mavae o faatulaga mai tulaga ia, e leai lava se mea o tupu, talu ai ona e eseese faamatalaga e tuuina mai i le Komiti. O le tele la o Komiti lea e mafua ai le mafuaaga lea ua aliali mai, ua tele Lipoti e le o faatinoina. Ia pei o le tatalo atu lena e tauala atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. A o se tulaga i le faatinoina o le tulaga i le tatou seleni ma mea e fai, ia, silafia e lau Afioga i le Minisita, ia, o lo o i ai nai toalia i lenei itumalo. Ia, e le tau faamatala lea tulaga, o lena ua silafia e lau Afioga, ia i ai se aoga mo le agai i luma. O le tuu atu lava i lau Afioga i le faautautaga tatau, se i tagatagai i nai vaega ia e lape ai le faatulagaga o nai vaega ia, ina ia sologa lelei aua le agai i luma. O le faamatalaga lava ia a lenei itumalo, ia, e le tau faamatalaina le tulaga lea e i ai. O au nei na ou sau i totonu o le Palemene i le 2000 i le Paeaiga talu ai, sa o taimi faatoa tulai mai le FAST, sa i ai lava nai afaina na tulai mai i le taimi lea. Ou alu i le tele o Matagaluega a le Malo, pei e le amanaia i le taimi muamua faatoa tulai mai i le nofoa o le FAST, ae alu atu e faasinosino, e ese foliga o tagata e tautuaina oe. Ia, ua liliu mai lenei vaitau, ia, o lea ua talu ai nai feeseeseaiga e le tau faamatala lena tulaga, ia ua toe sologa lelei ma, ia e moni lava la ua sologa lelei, ae ua ese foi le tulaga lea ua laa i ai le fasitepu ua laa i ai. Ia o tulaga lava na o le talitonuga i lena vaitau. Ae o le uiga o le tala, e oo mai la i le taimi lenei, ua i ai la le suiga, aua o lea ua i ai se vae foi lea o le tutoatasi, a e toe alu atu foi la i le taimi lenei, Ia ua toe ua oo lava foi i le tulaga lena. Ioe. Ua e savali atu i lea Matagaluega, e ese le manaia o foliga ua faaali mai ia oe. Tutusa lava ma le amataga faatoa taulu ai foi i totonu o le Palemene. Ia, o lata ita tatalo lea sa fai i lea vaitau ae faatoa tulai mai i le valaauina, o lau tatalo lava na fai i totonu o so o se Matagaluega ae matou te feiloai, a e ulufale mai loa i totonu o le fale lenei, talai i fafo ou seevae faapati, ae sau o oe le tagata tautua i le atunuu. Ia, pei o lata ita lena tuualalo i le paia ma le mamalu o le tatou aufaigaluega po o Matagaluega eseese, se i tautuana ma outou, e le o la outou tautua e vae ma lima i ai si o tatou Palemene. Ioe, pei o le tulaga lena e ala ai ona tuuina atu. Ae o tulaga o lenei afiafi, ia, e le tele lava ni manaoga o lenei itumalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E i ai lava nai vaega ia e na ona tuu atu lava i lau Afioga. O le itumalo lenei na aafia tele i le mea foi lea o le tsunami. Ua o uma la le tele o nuu i uta, e oo mai lava i le taimi lenei, sa ou faapea foi ai a fesoasoani mai i le la Paeaiga talu ai, se i, o le mea o lo o nonofo ai tagata, e matuai leaga faia lava auala o lo o nofoia e tagata. O le ata ita la lena, faafetai o lea ua uma ona talatalanoa i le Afioga i le Minisita, ae atonu e i ai se taimi ona maua lea o sona avanoa e afio atu ai se i tagai i tulaga ia pei ona ou, lea ou te taua. E amata atu lava i nai nuu ia o si ou itumalo o Utufaalalafa e tau i Lotopue, ia, o tulaga na e i ai. Ia, ne i te i ua ou see ese ma le tulaga o le tatou Tulafono, ae aoga foi le taimi lenei e avatu ai nai vaega ia, aua o lea tatou te talanoa i tulaga tau tupe, ona e le lava seleni ia e aumai i Fono Faavae e faatino ai tulaga ia. E pei o le mafuaaga lea e ala ai ona avatu lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, ona faaiu ai lea o le faamatalaga, ia agalelei mai le Atua, maua ni ou manatu, faamanuia le Atua i le Afioga i le Taitai o le tatou Malo, ia ma le mamalu i le Kapeneta, ia ae a le Fonousu a Samoa. Ia faafetai mo lou avanoa. Malo saunoa i le sui usufono mo Aleipata Itupa i Lalo. Malo faafetai i lou finagalo faaalia foi i le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ae le i tuu atua se avanoa i se isi sui usufono e fia saunoa e tusa o le tatou Tulafono Tau Faaofi, e ao ona fesoasoani atu le Nofoa i le tulaga lea i faalagiga, ona o lea ua maua atu, ia o lea lava o le a sosolo le tele o saunoaga i le faalagiga lea, o le Taitaifono A ma le Taitaifono B. Ia mo lo outou silafia, e le o i ai faalagiga ia o Taitaifono o Fono Faavae i totonu o le tatou Tulafono Tau Faaofi. O lo o i ai lava le Taitaifono po o le Soa Taitaifono. O le mea lea e tatalo atu ai le Nofoa, ia faaaoga mai pea ia le faaupuga ma le faalagiga o Taitaifono o lo o i ai, ia ae aveese le vaega lea o le Taitaifono A ma le B. Pei e foliga mai ai, ia o le a tau i ai se faatulagaga o ai e maualuga i le vaega lena. E ui o lea, ia o lo o ua tatala atu pea le avanoa mo se isi sui usufono e fia saunoa i le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ma le agaga faaaloalo. Ia, o lea ua maua atu o lea ua tulai mai le sui usufono mo Faleata 3. Ia o lou taimi nei, manuia lau saunoaga. Ia, ou te faatalofa i lau Afioga i le Fofoga o le Fono, malo le onosai, malo le faatautaiga o le tatou Fono mai lava i le aso ananafi. Faatulou i le Maota o Samoa, lau Afioga i le Palemia, Minisita ma le Minisita Lagolago. Ia, faapea foi lenei itu i le susu o le Taitai ma lenei Vaega Faaupufai, le Afioga i le Sui Taitai, ia faapea foi le Afioga i le Sao Faapito ma lena Pito. Faatalofa foi ma faamanuia i sui fou ua faatautoina, le Afioga fetalaiga ia Motuopuaa, ia, e le o se isi o le uso tuofe. Ia manuia lou tulai mai. E ui lava ua eseese mea ua ta o i ai, ia, ae le aveesea ai taua mea faaleaiga. Faatalofa foi i le tuafafine ia Tunumafono Lea, ia, ou te lea ua leva ona ma faigaluega i aso ia. Malo, manuia lou tulai mai. Ia, itumalo, ia, ou te talitonu e fia afe atu, ae ou te talitonu o la ua outou malolo, tapena lelei mo taeao foi i galuega ma aoga a le fanau. Ia, ae o le a fai se manatu i le Tulafono. O le faafetai i lau Afioga i le Minisita mo le Tulafono. Sa faaali finagalo o lenei itu i tulaga faanatinati o le tatou Tulafono. Ia, e moni, tele Tulafono na aumai i le tulaga faanatinati na tatou talanoaina. Peitai i lou 20 tausaga lenei ua alu le 21 i le Palemene, faatoa aumai lea o se Tulafono atoa lava o le Matagaluega fou, e repeal ai se isi Tulafono, sui ai igoa o Matagaluega. E le faatauvaa le Tulafono. O le ala lea, ae le afaina o lea ua tea ia fatia. O le Tulafono, e tatau ona fai le Tulafono, e tatau ona i ai se Tulafono o le mea lea, le Matagaluega lea. E ui ina ou tetee i nisi o vaega o le Tulafono, ae o le a oo i ai lau faamatalaga. A o le Tulafono lava ia e faafoe ai tupe ia, e tatau ona fai. A vaai i ai i le taimi lenei, na o le tolu lava Matagaluega a le Malo lea e i ai e ova i le $100 miliona ana Tala o le Tupe i le tausaga. Matagaluega o Aoga, Matagaluega o Falemai, ia ma le Matagaluega o Tupe. O lona uiga, o lea faatoa fa i i Matagaluega e silia i le $100 miliona se tupe e ave i ai a le Malo i se tausaga. E le laitiiti la, e le laitiiti. Ma e tatau ma talafeagai, fai se Tulafono e faatonutonu ai le faaaogaina o tupe a le Malo. Tulaga lea. E tele le Tulafono, e ui lava na aumai le Tulafono o lea ua tele ina faasolo faatino le faatinoga o galuega. Ia, o lea foi e le mautinoa e lou sui usufono o i ai ni tupe e faatino ai fua i le vave ona talanoa. Aua o lea e pei e maua i le saunoaga a le Minisita i se tasi o taimi, faatoa faamamalu ia Iulai. O lona uiga o lena faatoa maua ai ni vaegatupe e totogi ai ma faatulaga ai isi tulaga o le Matagaluega. Aua pau ia avanoa ia e aumai e le Tulafono lea, o le CEO, o le Board, o ia steering committee ia, ma tagata faigaluega ia i lalo o le PMU i le taimi nei. Pau na. A ua tele le Matagaluega, lea o le a ave i ai ia ma le local government ia i le sui tina ma tamaitai ma sui o nuu. Talafeagai. Lau Afioga o se mea e fia faamalamalama ae le i see ese le sui usufono. Ia, malie le sui usufono mo Faleata 3 o lo o tulai mai le Minisita. Tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Minisita. Ia, faafetai tele mo le avanoa. Manaia foi le saunoaga a le sui usufono mamalu. O lea ua ia taua le Tulafono e faamamaluina ia Iulai. Ia e saolele lava lona finagalo. Mo le silafia e pasia le Tulafono ona faatino lea o fuafuaga a le Malo e tapena le paketi. A uma ona tapena le paketi, ona sue lea o le aufaigaluega. E oo atu ia Iulai, ua amata atoa le pulega lea e taua. Ae mo le silafia i le taimi nei o lo o faatino le Fono Faavae i lalo o le FK ua uma ona tapenaina e le Kapeneta. O le ala lena o lou soso atu ma le faaaloalo. Faafetai. Malo saunoa i lau Afioga i le Minisita. Tuu atu le avanoa e faaauau le saunoaga i Faleata 3. Sorry. Tau tapena lelei tupe mo vaega ia. Faafetai ua sui le igoa o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai. Sa ou laga i le Palemene i tausaga e tele. Ia, ae manaia le igoa lea ua tuu ai, Aiga. Ei. Ae ou te fia talanoa i vaega o le Tulafono lenei e ua aumai. Muamua, ia, o lea ua laga e nisi o sui usufono Komiti Faatonu. O le a le toe tele foi se tala i ai, aua o le Komiti Faatino ia ma le Komiti Faafoe, ia pei ona tau faamalamalama mai. E pau o le mea lea ou te tilotilo i ai i le Komiti Faatino, na o le faalua ona fono i le tausaga, oi le i le masina. Na faatasi ona fono i totonu o le 2 masina. Pe le taatia loa lena Komiti ae ua lava le steering committee ma le alu o tupe. Ia e ui i lea, ia, taatia atu i ina ia te outou. O le pei ona ou taua i le aso le tatou faatalanoaga i le aso Gafua, o le auga lea e naunau i ai le Malo, ia tuu atu i tua i itumalo le pule ma le faitalia ma le aiatatau e tilotilo ai lava i atinae e talafeagai tonu ma latou. O se faiga paaga. Ae ou te oo muamua i fale ia o itumalo, aua o lea ua maua i isi itumalo, pei ua toe sui fale, a o lea e i ai fale. Pe aisea? E fia malamalama. O fale, o fale o itumalo, po o fale o aseta a le Malo. Ina ua ave lau tusi i le Minisita o Aoga talu ai e fia faaaoga se vaega o le aoga i Vaitele e fai ai le fale o le itumalo, e avatu le tusi e teena, le taliaina. Ia a o lea la ua faafetai lava, faafetai lava i lau finau i le Komiti, fai pea atonu lava e toe sao i se taimi le tatou faaiuga. Ia lea ua sao, o la ua alu latou, alu. Ae o le vaega lea e fia oo i ai se faamatalaga, manaia le saunoaga a le Palemia, talanoa, faasoa, e mea e tatau ona fai. Ae aumai le Tulafono, leai ma se sao, leai se input a itumalo i filifiliga o Komiti nei. E ese le matou fono talu ai ua alu atu le Taitaifono ma lana Komiti. A o le afa o le Komiti e le fai nuu. A lea e manino le Tulafono. Lea la ua lea e manino le Tulafono. E pule le Taitaifono i lana Komiti. E filifili e le Taitaifono lana Komiti. A o fea o i ai le pulega mamalu a alii ma faipule? Fea le faiga paaga lea e finagalo i ai? Lau Afioga o se mea e fia faamalamalama. Ia, malie afenoa le sui usufono mo Faleata 3, lelei foi fai sau malologa. O lo o tulai mai le Minisita, tuu atu le avanoa. Faafetai mo le avanoa. E faamalulu atu foi i le sui usufono mamalu ona o le fai ma faasalavei i lau saunoaga. O lea ua e taua ia falelisi, ma o le isi lea itumalo e ese le matagofie i le tulai mai i le taimi ua tuanai. Lea lava ma te omai matou vaai atu o la e taatia mai lelei le falelisi i autafa o le fale lea o le Fono Faavae i autafa o le aoga. Viia le Atua i le atamai foi o le toeaina nei. Ae o le fesiligia o isi fono faavae, ia o lo o i ai le tulaga o lo o tapena ai le Matagaluega, ona e i ai nisi o itumalo sa faatino le latou galuega, fau fale i luga o fanua o faipule sa tulai mai. Ina ua tulai mai le Paeaiga lenei ma faiaina, o le ala lena ua aumai sao le latou tusi, e sa sa ne i toe oo atu se fono faavae fou lea i fanua ia ma eleele ia o lo o fausia ai fono faavae. Ia o lea e tapena ai le Matagaluega, lea la ua me'i le fono faavae i se tulaga e toe galulue ma faatino ai le latou fale fou, ae o lo o galulue le Matagaluega e faatino tiute ma faiva, aemaise foi le Tulafono. E ala lea i le toe aumaiina o aseta ia ma toe pay mai le seleni a le faigamalo. O le lua o le Komiti, ia lea foi ua saunoa le Afioga i le sui usufono mamalu. O le Komiti, ia e saolele lava, o lena lava e tuu atu e faitalia le Taitaifono e tofi ai lana Komiti, ae soa lava le pule. E soa lava le pule ma ona nuu. Ioe. Pei o matou o lo o totofi lava matai taua o isi nuu i totonu o matou Komiti. E faapena foi o lo o i ai totonu ma le sui o nuu i le pulenuu ma le sui tamaitai, ma o o lo o faaaoga e le Malo e ui mai ai le leo o tatou faiganuu. Ia ae ese ai foi o tama ia ma tina ma fanau, o sui uma o itumalo. Pau lena o se tuualalo, e le o faapea o taofiofi ai i se aiga po o se isi lava faiga faavae i le tofiaina o Komiti. Leai, o lena lava e tuu atu le avanoa i le Taitaifono e tofi ai lana Komiti, ae fuafua lava i ai i tagata o lo o i ai i totonu, faaopoopo ai ma le pulenuu ma le sui tamaitai o sui o le nuu, ia ona atoa lea o le fono faavae. Ma le faaaloalo. Malo faafetai i lau Afioga i le Minisita, manatu ua manino lelei lea vaega. Ia Faafetai faaauau le i lau Afioga i le saunoaga Minisita, sa i Faleaseela. ai lava le talitonuga se i tau maea le… Ae faafetai foi, e aoga foi le tali mai e toe faasao atu, e toe fesoasoani atu ai foi i le Afioga i le Minisita. Manaia, a le manaia, faafofoga mai le atunuu, faasoa. O lea tatou te talanoa i le Tulafono lau Afioga i le Minisita, e le o i totonu o le Tulafono le mea lea. O le uiga la o le faamatalaga, o le Taitaifono lava la i lona faitalia. Lea ua saunoa atu nisi o sui usufono o lenei itu, la e fiu e sue Taitaifono, fiu e tuufeau, fiu e o i ai. Ae aisea? Le ua i ai lona malosiaga i totonu o le Tulafono. E le o i ai le faasoa i i lau Afioga. Maumau e pe ana faapea mai, sui o Komiti Faatonu, Faamalulu atu Faafoe, Fofoga Fetalai, se taatia avanoa. atu i le pulega a alii ma faipule. Ia, Maumau e. o lo o toe tulai mai le Minisita, faauilavea le Minisita, lau Afioga i le sui usufono mamalu, tulai mai saunoa. Ona o lea e maua atu i le tala a le sui usufono, o la e manao e savali atu le Taitaifono ia te ia ma le nuu. Ae a faigata, savali le susuga i le faipule ma le nuu e o i le fale o le Fono Faavae, e faigofie ai ona soa le pule. Aua e pei ona maua atu i nisi foi o tama, o lea e faapea mai ua fiu e faatali le Taitaifono e alu atu i o i le fono o la e mananao i ai. A o se faiga lelei lava, talanoa lelei, savavali lau afioga ma le tatou nuu pe a faapea o le faiga lena e te manao ai. Soa le pule. Ma le faaaloalo. Malo faafetai. Masalo ua manino lea Ua vaega. vaai la Ia, i ai i le mea lea ua i ai. Faalogo faaauau le la, saunoaga Vaimauga 3. faalogo atu le la, Oi, le sii lava le Faleata 3. faipule, sii kau i le lagi. Sui mamalu. A lea ua outou faalogo i ai, savali i ai. E le faia e ni fono faavae ni upu a le nuu lenei. Afai e fai le fono faavae a le tou nuu, upu a le tou nuu, lelei. O upu a le afioaga lenei, fai i totonu o maota o alii ma faipule, maota o le nuu. Savali mai i i, i le fono a alii ma faipule. Sau e fai tala, o lea e aami atu e le nuu, e le o aamia e Lealailepule. Lau Afioga i le Fofoga Valaau le Fetalai. nuu. Ia, Afio mai i i, e tele mea e te faiaina i le palota toe malie momoe atu ia Afenoa, malie Afenoa le finagalo o Faleata 3 o lo o faauilavea le Taitai o le Malo. Tuu atu le avanoa i le Taitai o le O lea Malo, lau lava Afioga i le e Palemia. apaapa atu ina ia maua le filemu o le faafofoga mai a le atunuu. A o ituaiga saunoaga nei, e le maua ai se tatou toa. Aisea? E aliali mai i le tetee i faiga faavae a le Malo. Ioe, e le o afea ni mea i le pulega mamalu a alii ma faipule, tumau, fono le tou nuu, fai tou upu faalenuu. A o mataupu la faale-Malo, ia outou finagalo malilie. A ua tofi loa e le Malo le Taitaifono, o i tou te agai i ai. Pe afai tou te fia manuia i le mea lea tatou te taumafai atu ai. Aua le feniniaia upu. Ne i te i ua matau mai Samoa e le ava faiga faavae a le Malo agai i le pulega mamalu a alii ma faipule. O lea tatou te taumafai e fufulu le mea lena. E tonu lava lena o lea na tatou pisa ai nei ma le mea lea na faasaleleaga. O le momoli mai e faaleaga mafaufau o le pulega mamalu a alii ma faipule, e le o aloaia e le Malo faiganuu, alii ma faipule. O le lagona la lena. E te manao e tu launiu i luga lou fia tagata, ae te le vaai i le mea e agai i ai le mea e soalaupule ai le manuia o le itumalo. Mea a le Malo, faiga faavae a le Malo. Ia o le mea lava lea, o lea foi na saunoa mai le isi analeila. Ia, ua ou manatu, e tatau ona faamalamalama, leaga o i lea e alu atu ai pea le faaoloataua lea, e le ava faiga faavae a le Malo i pulega mamalu a alii ma faipule. A lea ua tatou vaai i ai, na o isi faipule o le Nofoaiga lea na tea nei, fau fono faavae i luga o latou fanua. O le a le mea ua tupu? Ua mumusu e o atu fono faavae toe fai mea i luga o latou fanua. Fono faavae o lou itumalo, tiga na tuuaia leaga au, o lou fanua tala e au tupe, le a le mea la e i ai? Saoloto. O le a le mea e tupu ia te au taeao ou te le toe fia faipule ai? O ai faipule uma e omai e faaaoga le mea lea leaga o le mea a le nuu. E pei o le agaga lena lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E i ai e faalele, e i ai e matau, leaga o lea e sau lava le faaoloataua lea. O le le amanaia e fono faavae ma faiga faavae a le Malo, pule mamalu a alii ma faipule. La e faafogafoga le pule mamalu a alii ma faipule. A na le amanaia, e avatu tagata o isi nuu pule le tou fono faavae. A o le a le mea la e i ai? La e filo ifo lava ma ilo ifo tagata o le nuu e tauavea le fono faavae. Se i toe faamalamalama atu lea ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ia manatu foi o lea ua faafofoga mai, ia po o fea e tosi lauti ai le malosi o le puleaga a alii ma faipule ia ma le fono faavae e uiga i le Tulafono lenei. Tulai mai lau Afioga Faleata 3 e faaauau le O le mea muamua, e le fia tagasa se tagata. E le fia tagata se tagata. Ioe. A le faatoa uma nei lava na e saunoa ananafi ia Faumuina, le afioga i le Tufia. O soa le pule. O soa le pule. O lea ou te talanoa atu i i, o mea ia e talanoa i tai i faamasinoga ma talanoa i tatou fono, mea ia Tulafono ia mai outou. O le Tulafono lea e i i. Fea o i ai le pule a alii ma faipule i le Tulafono? Fea o i ai? E leai se mea. Ae a faitau le Vaega 47 o le Tulafono, fai mai a outou mananao i se filemu Tatau ona ou faigamalo faamanino lea tulaga faamolemole lau Afioga. Ia, o lo o tulai mai le Minisita e ou le Tulafono. Tulai mai lau Afioga i le Minisita e talifuaitau le A e silasila nei i le Tulafono, na e manino lava na i ai atoa i totonu i le Tulafono le governance o alii ma faipule ma pulenuu ma sui tamaitai. Na e manino. Pau lava le tapenaga, o le sii atoa mai o le Tulafono, tuu atoa i totonu i i, e le i i ai toe lekea. O na lava e faamalumalu le Tulafono i alii ma tamaitai o le itumalo. E le o faapea la o i ai se suiga i lau finagalo. Pau o lea, faifaimalu ou faiva, faifaimalie mai ou faiva, o lea e faifaimalie atu ma le faaaloalo. Ia, o lea la o le a ou toe faamalamalama atu le Tulai isi mai lau faalau Afioga i le musu e Taitai o le Malo. faamalamalama. Tulafono lea e faamalamalama i le taimi lenei, ua na o le pulega lava o le authority. Le isi Tulafono lea e mulimuli mai, o le Tulafono o le Village Fono Act, sauni i ai, lea o le a aumai. Aumai tonu lava la le mea lea e te atugalu ai. Teuteuga lena e tuufaatasi ai le Matagaluega lea ua taua, o le Matagaluega o Aiga. Puipui ai la i le mea tonu lea tou te atugalu mai ai. Ae na ala ona ou fai atu, ia outou malilie ia. O a faiga faavae ua avatu e le Malo e filifili le Taitaifono, o lena. Lea matou te talosaga atu ai, o ifo e soa le pule ma le... A tatou o i le tulaga tofa tuutuumamao, e le faatulafonoa le Tulafono a Samoa. That's common sense. A ua e manao e filemu lou itumalo, alu e faafilemu lou itumalo. E pei foi ona ou tuualalo i le afioga i le Tupufia, e le vaoia le la galuega e fai faatasi ma Manuleleua. Ae a? E le tau faatulafonoa tau aoai atu seiloga e tuu le pule mamalu a alii ma faipule ona faatoa fai lea. Tulafono lea e mulimuli mai le Village Fono Act, talia ai le mea lea tou te saunoa mai ai e puipui ai le pule mamalu a alii ma faipule. Malo faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ia, Tai tulai mai le talu ai. Tuu atu le avanoa Vaimauga Mo lona oi filifili Faleata au i 3. le Taitaifono, fai le fono a le nuu. Faapea mai le alii o le nuu ma Leala, o latou ia i le komiti, lau mai loa ma igoa. Ia, manaia, aumai. Leai sau tala. O lea la sa i ai le talitonuga e faapena i le tausaga nei. Ae ui i lea, ia, o le a ou see ese, o le a ou see loa i le Taitaifono. Ia, malie lava. Ou alu atu, ta fai le lau tusi lea foi sa saunoa i ai le afioga i le Minisita. Ou alu atu loa i lou taimi, saunoa mai loa lea o le Taitaifono, ia faafetai i Lealailepule ua e afio mai. Manaia ua e afio mai o oe le isi sui usufono matua e fia maua lou finagalo foi i nei mea. Ae o le a amata le tatou interview. Amata i, o le a amata atu i le susuga lea ia tau loa le suafa o le isi Tano. O lena la sa ou taofia ai loa. Ou faamalie loa lea i ai. Vaai lau Afioga i le Taitaifono ma le mamalu o le Komiti, ou sau lava o lou tali faaaloalo e faigata le tou valaau atu, leaga e le i filifilia e outou outou. Ae ma le faaaloalo lava, e leai se tatou interview e faia. Malie outou finagalo. Ae ia outou, o le mea lenei le sui usufono, ia se i tou oo foi i ai ona outou iloa lea o le tiga o le mea. Ua uma ona filifili e itumalo. A lea la ua aumai sao lava i le aso lenei, ua ou faafetai ai i le Atua o lea ua aumai sao lava i le Tulafono lau tala na fai i ai. O le mea moni, o outou, e le faia e outou se iuga o matou. O outou na o le fautua i luga i le Kapeneta, ona filifili lea e latou. O lona uiga, ua lafali toe taalo outou. Seiloga la e i ai se avanoa matou te malo ai. O le ala lea, faamalie atu o la ua ave le matou talosaga i tai i le Faamasinoga. Aua e tatau ona i ai se mea matou te sulu i ai pe a le maua e matou le Taitaifono. Ia lea ua faafofoga Samoa, o le faafofoga mai le fia faamalamalama lau Tulai Afioga. mai le Afioga i le Minisita e faauilavea. Malie, malie Faleata 3, tuu atu le Faafetai avanoa mo i le le Minisita. sui mamalu Saunoa. i le faailoa o lea tulaga. Lea lava la ua manino e le i interview. A o lea foi ua manino sa ave lana tusi e taofi ai le poloketi. Ae mo le silafia, aua ne i taea faatasi le Taitaifono ma lau sui usufono. E ese lava le Matagaluega, ese le sui usufono lea e te tulai mai ai. Na ou fai atu foi aua le taea faatasi, ne i outou faapea ai o outou lava o sui usufono, Taitaifono ia, leai. O lena lava ua uma ona faailo atu, o le Palemene o tatou uma sui usufono lea e omai ai i i. A o le Taitaifono, o le galuega lena a le Matagaluega lenei o lo o faatino. E tofi la e matou Taitaifono e mafai ona faigofie ona fai ai le galuega ma lelei ma mautu ai ma lelei ai ma manuia itumalo. Ia, o se tuualalo lena e avatu i lau Afioga. Ma le faaaloalo. Malo faafetai. Ia, onosai mai i le onosai isi mai Faleata Tau 3 o lava lo o tulai ina mai le Taitai o le faamalamalama. Malo. Ioe, e le tuuaunoaina le mataupu lea. Na ou tapa le panel na faia le interview, o le a le tusi a Leala na avatu i totonu i i. Tasi lava laina o le upu, o au o le sui usufono, tofi au faa-Taitaifono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua uma ona fai faiga faavae e o atu e talosaga lelei i le auala o mea. A o le a le mea lea e fai? Mea lea e tau o le aatui i faiga faavae a le Malo lea ua fai atu. O le a le upu a le tou taitai lea i luga o faamatalaga upega ua faafofoga i le lalolagi? O ai nei tamaiti? O ai nei tamaiti laulalago? O le a la le mea e tupu i le mea lena? O le mea lena e tau o le foumalo i faiga a le Malo. Lea e taumafai e faapulapula atu nei. A lea ua agiga i le afiafi lenei. E te manao o la e tuu le finagalo o le Malo ae fai mea tou te mananao ai? Mea na tau o le foumalo. This is treason, pure treason. E tau fofo atu nei. O la outou tetee i faiga faavae o lea na fai atu e le Malo, fai interview. O lelei e tulou lava, ia la lalau la fanau a le atunuu o laulalago e le ni tagata toaloa. Mafaufauga na lea e tuualalo atu. Omai i lalo, omai i lalo e militino ma le atunuu. Aua tou te mafaufau ifo ua outou tou tau i ao. O le ala lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lea ua ou fai atu, tuutuu mai i lalo, omai i lalo tatou feagai i lalo i i. Lau Afioga i le Fofoga Malo Fetalai. Saunoa lau Afioga i le Taitai. Ia, Sa uma nei lava ona faatoese le sui usufono mo Faasaleleaga e te le amanaia. E te le sau i lalo. Malie le sui usufono mamalu. Ioe, e eseese mea. Malie le sui usufono mamalu o Faleata. E eseese mea. Kou faaoso, kou faaoso, kou faaoso Faasaleleaga e fai upu ua nei. O ai lea mo le mea lea? O ifo la e fai se mea lelei mo le itumalo le la. O kou na faasoa. Kou aumai le atunuu e faaleaga ma faapolokikia le mea. Ua la? E omai tofilau lea na faia upu ia te au ma le Palemene e tali le mea lea. O kou ia. O kou nei faia mea lea i Petesa. Ua la? Oe, oe toatasi. Tele au upu. Le a lau saunoaga na fai? Seiloga e sui le mea e oso ai le la faatoa Palemia Laauli. Ua nei? Can you do it? Ia lena, malolo lelei laia. E pe umi. Ia o lau lava tala lena. E uma le olaga lenei, o e fetavalevaleai ai ai. Uma, Afioga i le uma pati na malepe le mea te alu i ai. Maua sina avanoa. Ia, se i onosai mai lava le sui usufono o Salega se i fai atu le galuega a le Nofoa. Ia, e fesoasoani atu foi i le tatou galuega i lenei afiafi. Sa i ai lava le manatu o le Nofoa e sologa lelei le tatou galuega. E fesoasoani atu Faleata 3, leaga o lea ua e see i le vaega o le filifilia o Taitaifono, a o lea ua uma ona e saunoa, na e alu atu lava, na e afio atu lava ma lou finagalo e le interview ina oe. O le ala tonu lea o lea e pei ua lagalaga ai le Maota. Afai la e te saunoa i Taitaifono, ia e ese le auala na maua ai Taitaifono ia sa interview, leaga o la e faafofoga Samoa. Ae afai o lou finagalo lea na e afio atu lava ma e i lou finagalo autasi e le tatau ona interview oe, o le ala tonu lava lena ma le anoliu lea o lea ua lagalaga ai le Maota. Ma o lea la e tau tuualalo mai ai le Afioga i le Taitai o le Malo faapea le Minisita e ou le Tulafono. Ae fesoasoani atu le Nofoa, aloese ia ma lea vaega. Saunoa i se isi vaega e manuia ai le ma sou finagalo agai, leaga o lea ua e tautino e te le i finagalo e interview oe. A o lea ua e saunoa manino lava i le taimi lenei, o lea foi o lau faamaumau e Hansard o le tatou Maota. O lona uiga, e ese la le vaega na filifili ai oe, lea la ua aumai le tali a le Matagaluega, e le i interview ina oe ona o lou lava finagalo. O le mea lea, e fautua atu le Nofoa, see ese lou finagalo ma lea vaega, ae saunoa i se isi Lau vaega o Afioga le i le Lipoti. Fofoga Fetalai, Fetalai pe maua se avanoa. Ia, se i onosai mai lava o lo o i ai le faauilavea a le Afioga i le alii, le Sui Palemia. Tulai mai le Afioga i le Sui Palemia. Faafetai. E i le afiafi ma le leva ona faaaaogagase le Palemene i lana galuega fai i lenei aso. E i ai foi le lagona o ituaso faapenei e uma ai le alii o le lalolagi, a o lea lava o lo o manaia le tatou Fono lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E i ai le mea e te faalogo soo lava i aso ia e alo nei le malaga a le Malo e tatala auala, ia pe fai foi ni fono a le Palemene ma talosaga afioga i sui usufono i le tulaga o mea e fia faaleleia. O le fesili e masani ona faalogo ai, sa saunoa i ai le Taitai o le Itu Agai i lena vaitau, a o a mea a le sui usufono lena e fai? Ioe, e o lava i totonu o le Palemene, e talosaga i computer ma mea faapena. O le tala lena. O a mea a le sui usufono lena e fai? O le uiga tonu lea o le tatou miliona. Miliona, o le atinae o le atunuu, o le galuega lena a le Malo. E le o se galuega lena a le sui usufono. O le sui usufono, tulou, tatou Palemene. O le mea lea, lea sa sausaunoa i le Taitaifono, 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 o le galuega lena a le Malo. Aisea? O le vaai alofa, vaai alofa i sui usufono. Tele sui usufono, ia, ua pei ua avea le le faia o le auala, le fai o le taligalu, le fai o le faleaoga, e le toe sau ai i le Palemene, ona o lafoga ia sa i ai i lena vaitau. A o sui usufono lelei o latou finagalo e pei ona i ai lenei afiafi. Peitai, o lea ua lualuagia ia mai le tapenaga sa i ai i le la tausaga. O le la tausaga, sa no private entity, ia ona na le pau lea o le mea sa mafai ona fai ai, e leai ni tagata faigaluega a le Malo i totonu o itumalo, lea sa ava ai le avanoa e faatu a latou private entity ina ia mafai ona galulue soosootauau. Tele le lesona. E i ai le isi itumalo e uma le palota tufa le tusi pei ona saunoa, tofi mai tagata mai le fono a le Palemene, paeaiga talu ai, mai le fono faavae ma le komiti. Oo atu i le aso e fai le talomua, leai ma se isi e tapena mai se talomua lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Aisea? O lo o i ai faatasi le titania ma le saito. O le a foi lea, le ala foi lea lea ua ave ai le avanoa i le Taitaifono, tofi mai i latou o e lalago i le faamoemoe o le Malo. O le uiga lea, e le o se isi itu, ae ona o lea ua fausia le finagalo o le tele o sui usufono, o le latou lea matafaioi o le fai o le auala, o le fai o le... Leai, o le matafaioi lena a le Malo, fai le faleaoga, fai mea uma, fai le atinae, ioe, e atiae le tamaoaiga, o le galuega lena a le Malo. Ioe, e le o se galuega lena a sui usufono, tulou. O le tuualalo aumai, galulue ai le Malo. E le o toe faia foi seiloga e fesili mai se isi i le auala. Pau lava o lenei, o lo o faasolosolo. Aisea? Ua faaletonu lava tatou auala. Ia pei o se taumafai atu lea ina ne i nanau tele mai i le Taitaifono ma le Tulafono, ia aua ia, aua ia e faatino le galuega a le Afioga i le Palemia ma le Faigamalo. Afioga i le Fofoga Fetalai. Malo faafetai i lau Afioga i le Sui Palemia. Ia, o lea e maua atu e tulai mai Faleata 1, o le a se mea e fia faasao po o se Ia, mea e fia leai o le mea faamalamalama? E fia faamalamalama ina ia manino. E agai la le le saunoaga saunoa mai le Afioga i le Palemia. E agai la le saunoaga agai i fea? O lea ou te avatu sau faamatalaga, ne i te i ua faamau i faamaumauga a le Palemene ia le saunoaga a le Palemia. O lea e agai mai ia Lealailepule. Leai, e Ae tatau pei o lea e saunoa mai, malie le o sui. matou ia na faaosoa, na faaosoa ia mea na lea e manumanu i ai, le faafogafoga mai a lo matou itumalo, e leai se mea faapea na faia e le HRPP matou te faaosoa le itumalo lea Faasaleleaga. O le mea lea ou te tatalo atu ai, finagalo malie pe mafai ona aveese ia faaupuga ma faamaumauga. Malie le sui, malie le sui lea, o le finagalo e le o agai la lau saunoaga agai i le sui lea e saunoa nei. O lea ou te tatalo atu i le Palemia ina ia, aua o lea foi ou te faamoemoe e tatalo atu i le Afioga i le sui usufono, foi ia Sina i futu, tausi le filemu. A o le mea lea ou te tatalo atu ai, pe mafai ona aveese, leaga o lea o le a faamau ai nei, faapea na matou faaosoina le itumalo Faasaleleaga. E leai se matou upu faapena na fai. Lelei, ia taoto mai e fai ai le faaiuga a le Fofoga Fetalai. Tulai mai lau Afioga i le Palemia. Ioe, e le i taua lou suafa lau Afioga i le Tupufia Faumuina. Ae a tilotilo i upega tafailagi, o fea na fai ai le fono lea? O ai sa i ai i le fono? O lena, o le faamaumauga lena. Ana o lava Faasaleleaga fai mai le latou faasalalauga i se isi mea, se talia o le mea lena o lea e taumafai e soalaupule. A o fea na fai ai le fono? Na fai i o i Petesa. Lea na ala ai ona ou taua le mea lea, o le mea la lea o le faaoloataua ma le faaoso o le atunuu. E tofa malie o lea lava sa sao lau upu. Na fai i fea le fono? Na ala ai ona mafua le pisa, na fai i tai i Petesa, ma o le nofoaga tutonu lena sa tatou i ai. Ia, malie le sui usufono o lea ua fai atu le faaiuga a le Nofoa. Malie mai le sui usufono mo Faleata 3, faauma mai lau saunoaga ua maea lou taimi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e momoli atu le faafetai tele, faamalo onosai i le tatou galuega. E faamalulu faatoese atu pe afai ua le tautamalii se faamatalaga i lau faafofogaaga. Faamalulu i lena itu i lau Afioga i le Palemia ma lena itu. Ia, e i ai lava taimi tatou te taumafai ai e faaali o tatou manatu, ia, e sili ai foi tatou tala i faaupuga e le tatau ona tatou faia. E faamalulu atu ai ma faatoese atu i lena itu. Faafetai i lau Afioga i le Minisita mo le Tulafono. Ia ua lava foi lea lauga, faafetai. Malo faafetai, faafetai saunoa, se o upu a le atunuu a tafe manino lava le vai mai atumauga, se i ila lava maa o le alia. Malo faafetai i lau faatofalaiga i lenei aso, faamalo saunoa Faleata 3. Ia o lo o maua lava le avanoa o se isi sui usufono e saunoa aua le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ia, o lea ua maua atu o lea ua tulai mai le Afioga i le Sui Minisita o Faamasinoga ma Tulaga Tau Faamasinoga, Sagaga 3, saunoa ia. Faafetai atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo lou avanoa. Manatu o lea ua maea ona tatou muai sipili le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei aso. E i ai foi le lagona o paia ma mamalu o Samoa o le a le toe oo i ai se faamatalaga a le sui usufono. O paia e le avea ma mamalu e le vaea. O le maa faatuagalu ua uma ona taoto e leai foi se poto na te toe fulia. A o lenei afiafi, e momoli atu le agaga faamalo ma le agaga faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le faafoefoeina o le tatou Fono. E momoli atu foi le agaga faafetai i lau Afioga i le Palemia, Sui Palemia, e le gata i lea o Minisita ma Sui Minisita. E momoli atu foi le agaga faafetai i le Sui Taitai o le Itu Agai ma sui usufono mamalu uma o le tatou Palemene i lenei afiafi. Peitai ane, ia, sa nofonofo lava ma faalogologo lenei sui usufono a o fefaasoaai foi le tofa ma le faautaga i le tatou Maota nei, aua le tatou Tulafono o lo o lauviviluina ina ia faanatinati aua se manuia o lo tatou atunuu o lo o talimau mai i o tatou faiva alofilima ma le faasoasoaina o le tamaoaiga o Samoa. O le taimi faapenei anapo lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e matautia le mea na ou oo i ai i lou itumalo. Pe ta le 10 anapo ae ou talanoa i le matou vaega, tatou malolo se i faauma taeao le tufaga o le tatou seleni. Peitai ane, ou te oo mai i lou fale vaeane le pau o le malu, ua matua mumu atoa lou maulu ma lou alafau i kisi a lou matua, valilaugutu a lou matua o lou itumalo. O le sau lava lea o lou matua e tala lana seleni kisi i lou maulu, kisi i lou alafau. E i ai lou manatu, ua lava le tau mai ia te au le malie atoatoa o lou itumalo i fuafuaga faataoto a le tatou faigamalo. O le ala foi la lea o le faalogologo atu i le tatou Tulafono lea, ou te faapea atu ai lau Afioga i le Minisita e agaia le Tulafono, ua matua lagolagoina e lenei sui usufono ma le matou itumalo o Sagaga 3 le Tulafono ua faataoto i lenei Laulau-a-Fono aua se manuia o Samoa ma atinae o tatou itumalo. Mo le silafia e lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lou nuu le isi ma lou itumalo le isi itumalo e tau leai ni eleele. Ae a silasila lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Maota, o le maketi i Fugalei e tumutumu i tagata o lou itumalo, atinae eseese e oo mai i le aso. O le mea la lea, e matua 100% le lagolagoina o le Tulafono, ae tau ina faataatia atu i lau Afioga i le Minisita o Eleele. E i ai le matou atinae ua uma ona faataatia ma talanoaina e lou itumalo, a oo i le taimi e faalauteleina ai ua le lava eleele o lou itumalo Sagaga 3, alofagia faamatuu mai se 200 po o luga atu foi se eleele o le Malo ina ia faalautele ai le atinae o lou itumalo manu o maua lou avanoa. A o le tulaga o le tatou Tulafono i le afiafi lenei, ia na ua fai atu faaleoina se lagona foi o lenei itumalo, ua lagolagoina le tulaga o le tatou Tulafono Tau Faaofi o Atinae o itumalo. Ma lou agaga faaaloalo. Faamanuia tele le Atua i lenei afiafi, lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota, ia aemaise foi lau Afioga i le Palemia o le Taitai o le Malo, ia ma sui usufono mamalu uma o le tatou Maota i lenei afiafi. Soifua ma ia manuia. Malo faafetai Sagaga 3, tele ua faamanuiaga i le po anapo, malo faafetai. Tusa ai o le saunoaga matagofie, ia o lo o faafogafoga mai si ou itumalo, malo tapena. O lo o maua lava le avanoa i se isi sui usufono e fia saunoa i le Tulafono Tau Faaofi o lo o i lumamea nei. Ma le agaga faaaloalo. Ia, o lea e manatu atu o lea ua fou mai le sa o le Afioga i le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva, Palauli 3, tulai mai e saunoa i le Tulafono. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa o lenei itumalo se i molimoli foi se sao a o ni lagona aua le Tulafono o lea ua i luma o le Laulau a Fono a le Palemene. Ou te talitonu foi ua vela le fala, ua alua foi lenei aso, ae momoli atu le faafetai i lau Afioga i lou lavapapale i le faafoeina o le tatou fonotaga. Ia, ou te talitonu o le a le toe oo sa matou faamatalaga i paia ma mamalu o le faafogafoga ma le tapuaiga a Samoa, lava ma totoe tootoo sa faapea ona o latou pai i paia ma mamalu o le atunuu. Aua pe matou te oo i ai pe leai, ia e le mafai ona matou faaopoopo pe toese ia ni iota o le paia ma mamalu o Samoa. A lenei afiafi, ia, e toe faafeiloai atu i le paia ma mamalu o le Fonousu a Samoa, i lau Afioga i le Taitai o le Malo, lau Afioga i le Sui Palemia, Minisita o le Kapeneta ae tainane Minisita Lagolago, le Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai, sui usufono mamalu o lena Itu o le Maota nei. E fia pai foi se leo ma se tapuaiga i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo ma Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo, Sui o Pulega o Matagaluega ma Pulega ua mafai ona tatou faatasi i lenei afiafi, e molimauina foi le faaauauina o felafolafoaiga e tusa ai o le Tulafono ua i le Laulau-a-Fono nei. Ae le i faia se manatu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, na o lou fia pai lava i lou itumalo, paia aua Faasisina ma Salilomaiava, le levaleva ia Safaleletaua ma upu ia oe Palauli. Faamalo tapuai, ae faapai atu i le paia o le nofo a faafeagaiga e fia i totonu o le itumalo, ae tainane tupu ma ee, le faleupolu ma le loaloa o le itumalo, faletua ma tausi, saoao. E muamua ona momoli atu le agaga faafetai i le Afioga i le Minisita sa tapenaina mai le Tulafono lenei, aemaise foi le Matagaluega, le Ofisa Sili o Pulega, le Vaega Fafaufautua o Tulafono, ae tainane i latou uma sa faapea ona galulue tapena mai le tatou Tulafono, ona e matau atu e le o se galuega faigofie. E momoli foi le faafetai i le Afioga i le Taitai o le Malo, le Afioga i le Palemia, Sui Palemia ma le Kapeneta i lenei tapenaga ua mafua ai ona tatou fono aua le Tulafono. E le auese foi se taofi o Palauli. E talitonu o la ua aumai le faatuatuaga o le itumalo, momoli e lo latou sui usufono so matou manatu e tusa ai o le Tulafono lenei. E muamua, se i ou pai i le Tulafono, e i ai vaega taua o le Tulafono e pei foi ona lauliliuina i le taimi ua sola o lenei aso, tulaga taua o le Tulafono lenei. Ou te faafetai ua fai le Tulafono lenei a ua matou pale mai, aemaise lenei sui usufono e fou mai totonu o le Palemene, ae ua avea foi au ma Taitaifono o le matou Fono Faavae, ina ia mafai ona faatulafonoina taiala e limataitaiina ai le polokalame i le poloketi aemaise le faaaoga tatauina o tupe a le Malo. Tulaga muamua, ou te faafetai i le Tulafono ona ua ae le tofa, e i ai le malosiaga o le Matagaluega po o le Pulega e taofia ai le faaaogaina o tupe mai totonu o le polokalame pe a i ai ni tulaga ua matauina ua le tonu ai ma taiala o le poloketi. E le natia i fatualavai lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Palemene, o le isi lenei itumalo o lea e i totonu o le 27 lea o lo o tolaulau e le aumaia le lipoti. Faamalulu atu ai i lau Afioga i le Minisita aemaise foi le Matagaluega. Ae o le aoga lea o le Tulafono lea, ina ia vave ona fai se faaiuga a le Pulega ina ia aua ne i tele se afaina o se sese, aemaise lava tulaga i le faaaogaina tatau o tupe a le Malo. I le tulai mai i le faatulagaina mai o le tatou poloketi, e momoli lava le faafetai i le tatou Malo, le Taitai o le Malo ma le Kapeneta, ona o avanoa fou ia ua faaopoopo i luga o le tatou aufaigaluega. E le gata e 2 avanoa, ae o avanoa e tetele totogi, faaopoopo i avanoa tuai sa i ai. Ou te faafetaia foi o lea ua sii le tatou seleni pe a faapea e oo atu i le Tala o le Tupe o le tausaga 2026/2027, o lea o le a mafai ona au le $2 miliona. Moomooga ia o itumalo, e i ai lenei itumalo, ia lava seleni e tua i ai atinae, a o lea ua i ai le Tulafono e limataitaiina ai le faatulagaga o le faaaoga tatau o seleni ua faamatuu mai e le Malo e atinae ai itumalo. Ou te faafetaia foi le Malo ona o tulaga ia ua i ai, ua faasee mai i fono faavae a tatou sui o nuu ma sui tamaitai. O se vaega taua lea, ona ou te talitonu o le auau lava o le fono faavae i totonu o itumalo, ina ia mafai ona tapuvaetasi ai auaunaga a le Malo o lo o faapea ona faamatuu atu i tua i itumalo. Ou te faafetai foi i le faaiuga o lea ua mafai ona fai i mea ia o Komiti o Aoga. E talitonu ua tele le faamama avega i matua aemaise aiga ona o lea ua sui ia faiga faavae e faasoasoa ai seleni o lo o faapea ona faamatuu atu e le Malo e fesoasoani ai i aoga. Anoanoai lava tulaga taua o le Tulafono lenei e le mafai ona vailiili atu. Ae i ai se manatu, ou te faafetai lava i le Tulafono lenei o lea sa lotea nei e le i mamao atu nei, ia le upu lea o le Fono Faavae. E fia fai foi i ai se tautalaga leaga sa ou tapena i ai, ae leaga o lea sa sausaunoa i ai sui usufono mamalu i se taimi e le i mavae atu nei. Ae faafetai o lea ua faatulafonoina i le Vaega 3 i lona vaevaega muamua i totonu o le Tulafono. E pei ona saunoa le Afioga i le Palemia, o le Fono Faavae lea sa muamua, o le Fono Faavae a Samoa. O le Fono Faavae lea sa finauina ai lo tatou saolotoga mai pulega faa-kolone. O le Fono Faavae foi lea sa faatulaga mai ai le Pelepesite sa mafua ai le tatou Tutoatasi ma tatou agai mai ai. Tua atu lea o le 63 tausaga sa i ai le Fono Faavae lea. A o le fesili, o ai sa i ai i le Fono Faavae lea? O sau tali i ai, o le Fono Faavae lea a Samoa atoa. Sa i ai tootoouli o le atunuu, sa i ai aiga, sa i ai Tumua ma Pule, sa i ai faafeagaiga, i latou uma sa o latou tu faatasi e finauina le tatou mau ina ia o tatou saoloto mai pulega faakolone. E le faigofie, ae ou te talitonu o mea taua sa i ai i totonu o le Fono Faavae lenei na ala ai ona maopoopo le mau a le atunuu ona o le lotonuu, o le lotogatasitasi. Sa soa foi le pule ma sa mau le faatuatua. O vaega ia o le anofale lea o le Fono Faavae lea a Samoa. O moomooga lava ua faataunuu i le Tulafono lenei, ona o lea ua aumai le upu lea o le Fono Faavae e faavae ai le poloketi lenei i totonu o itumalo. Mai le Fono Faavae a Samoa i Fono Faavae a itumalo e 51 lea ua tatou i ai. O le tatalo a Palauli lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Maota, 63 tausaga talu ona tatou tutoatasi. Ua maua le tatou tutoatasi ona o le Fono Faavae a Samoa. O lea ua oo le taimi o tatou e atinae le atunuu, atinae itumalo, atinae aiga, atinae ekalesia. Lea ua i ai o tatou Fono Faavae i totonu o itumalo. A o lau tatalo, aumai le tofa ma le faautautaga, aumai le faatuatua ma aumai le lotogatasitasi o le Fono Faavae a le atunuu sa fau ai lo tatou Malo ma lo tatou Tutoatasi, e anofale ai le Fono Faavae ia a itumalo. O lea ua i ai uma tulaga i le aotelega o paia ma mamalu o le itumalo i totonu o Fono Faavae nei. O lau foi matau i lou tulai mai i le tofi faipule o le itumalo, o le aoga lea o Fono Faavae ia, ua toe maopoopo ai itumalo. Tele itumalo e pei o lenei itumalo, ua o atu ai polokiki ma o ai lava e fai le nuu, a ua le toe omai, seasea toe omai e toe soa le pule faale-itumalo. Lea la ua amata i le taimi lenei. O le matou itumalo, na uma loa le faiga filifiliga a le atunuu, uma loa polokiki. Taimi lenei, ua fono faavae uma tagata, lagolago uma le itumalo. A ou toe matau foi i le faaiuga a le Malo i Taitaifono Soofaatasi, e leai lava se eseesega ma le tofa na fau ai le Fono Faavae a Samoa, lea sa maua ai le Ao Soofaatasi o le Malo. Pau le eseesega, e tele le model sa amata ai tatou, le political model sa fai ai le fono faavae e amata le atunuu ina ia maua le tatou saolotoga mai pulega kolone. O le model lea ua i ai, o le fono faavae e atinae. O le molipo lena a outou tuaa ma o matou matua. O le feau lena o la e fusia i totonu o le Fono Faavae a Samoa. O le feau foi lena e tatou te faaauau i tatou Fono Faavae lenei. O le aoga la lena o le Tulafono lenei i lau tilotilo i ai. Aua o i e faatonutonu folau ai galuega a le Malo, a o le sini autu ia atinae itumalo. E pei o se matou manatu lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, na ona matou fesoasoani atu i lenei afiafi, molimoli atu lo matou sao i le Tulafono lenei. Ae le itumalo lenei e lagolago i le Tulafono. Faatai loa so matou leo, ua uma foi se manatu, ua alofa atu i lau Afioga. E le o au o se fomai, a o lea ou te tilotilo atu, e pei lava ua e tau gasegase i le nofoa. Faapea malo, malo le onosai, e le faigofie, e le faigofie ou faiva. Taimi ua siisii le tai, taimi foi ua malu le tai, ae faamalo i lau Afioga. Faamalo foi i lau Afioga i le Palemia, le Sui Palemia, Minisita o le Kapeneta, aemaise lau Susuga Lufilufi, lau Afioga i le Minisita e i ai le Tulafono lenei. Faamalo tapena. Ia, le itumalo, ia, faamalo tapuai. Toe lava o taeao ona maea loa lea ona tufatufaina le tatou back to school. O lea ua i inei lo tatou itumalo i Tumua nei, ia o taeao ona faamaea lea. Ia, e moni e le i i ai ni au kisi pei o le sui usufono lea sa uma atu nei, ia, ae ou te iloa i foliga o lou itumalo le agaga faafetai i le Atua i faamanuiaga ua maua. E le o se faamanuiaga sa maua soo. Ia pei o le agaga lena lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faamanuia mai le Atua i lenei afiafi, se taimi tatou te faaiu ai. Faamalo foi faafetai i a outou afioga i Ofisa Sili o Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo ua tatou mafuta i lenei afiafi. Faamalo foi i lau Afioga i le Failautusi o le Fono Aoao ma lou soatau ma le mamalu i le Ofisa. Ia, a i ai ni manuia o totoe, ia aumai mo lenei sui usufono. Ia manuia le fonotaga. Malo faafetai saunoa Palauli 3, lau Afioga i le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva. Lou sao taua foi e tusa o le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ia, o lo o maua lava minute mo se isi sui usufono e fia saunoa. Tuu atu le avanoa. Ia, matau atu ua faatutugata le Maota. Ia, ua i ai le manatu o le Nofoa, ia ua faaaugagase lenei aso mai lava i le taeao seia oo mai foi i lenei taimi o le afiafi. Ona i ai lea o le manatu o le Nofoa, ia o le siui lea o galuega o lenei aso. Malo le onosai, ona o lea ua taunuu mai i le tatou taimi manava, e faamalulu atu ai i saunoaga o le tatou Maota, o le a maua isi tatou avanoa o le tatou aso fono e sosoo ai e faaauau ai a outou saunoaga. Ae ua faafetai le onosai i lenei aso, malo le usufono. E momoli foi le faamalo i sui usufono mamalu sa sausaunoa i lenei aso, malo tapena, malo saunoa. O a ni galuega ua mafai ona tatou faia i lenei aso, ia fai lea ma viiga o lo tatou Atua. Manatua ua tatau ona tatou fai se tatou malologa. O a nisi galuega o totoe, talosia i le alofa o le Atua i le aso a taeao. Faafetai atu i le tapuaiga a Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo o lo o tatou faatasi pea i le taimi nei. Ua faaaogagase lava ona o le tapuaia o faiva o lau Palemene ma le Malo, faamalo atu le onosai. Samoa ma lau faafofoga tapuai mai, malo faafetai mo lau tatalo ma le tapuaiga ua manuia ai faiva o lau Palemene i lenei aso. alofagia e le Atua ia faiga malologa o lenei afiafi. Agalelei le Alii i le afifio atu o le tatou Maota i lenei afiafi. Ae tatou te le i tolopo, ou te talosaga atu i le sui usufono mo Palauli 2 se i e saunia se tatalo e faaiu ai le tatou fono. Tatou tatalo. Ua api le uli faiva o lou Palemene i lenei aso mai lava i le taeao seia oo mai i lenei utupo, faapeaina foi feau ma faiva sa feagai ma lou atunuu i panoa eseese i le uta ma le tai o sasae ma sisifo, galuega i le Malo, kamupani ma pisinisi, ekalesia ma le tauatinae i totonu o nuu ma afioaga ma aiga. Matou te le i tuua o lenei mamalu, matou te afe atu lava e faafoi atu le viiga, o le faafetai, o le faamanu ma le faaneetaga i lau afio. O lou Agaga Paia sa fai ma malosi faatupu malosi a o alofaiva lau Palemene i lenei aso. O lou Agaga Paia sa e taitoalua ma e fesoasoani e te faamanatu e te faagaganaina ua nanea ai lenei aso i faiva faatino sui usufono mamalu nei, ae a le faafofoga tapuai o Samoa. E le o so matou malosi, e le o so matou iloa, ua matou talitonu o le alofa silisili ese lea o lau afio e aui ma taui ai lou atunuu o Samoa. Faafetai i le tapuaiga a nai o matou aiga, o matua, o itumalo, o nuu ma le atunuu, a o alofaiva le Palemene i lenei aso mai lava i le taeao seia oo i lenei afiafi. Sili le matou faafetai ona o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, o Lena taualuga ni galuega lelei uma i luga o le satauro, ia mamā mamagalo i matou le fanau agasala. A taape lenei mamalu i le folau ala, ua mua ma mulimuli lou agaga e manuia ai. Taunuu manuia i aiga, o le viiga e foi atu i lou suafa. Ma matou tatalo mo lou filemu, ia tumau le filemu o lau afio i luga o taitai, i matou ua filifilia o lupe na faia mai le fuifui e lou atunuu, e filitagaga le tofa e lauliliu le uta, aua se manuia o Samoa. Aua ne i aifiloa finagalo ma o matou manatu e le alii o le lalolagi ma ana au, a ia fetuutuunai muniao ma toe sasaa le fafao aua le manuia o Samoa o lo o faatalitali mai. Matou tatalo agalelei i le Fofoga Fetalai, agalelei i le Taitai o le Malo ma le Faigamalo, agalelei i sui usufono mamalu uma o lenei Maota, mamalu mai le po ma ona faigata, tofafa lou atunuu ma o matou malolo, a ia afuina i matou i le afu lautele o lou alofa tunoa alafai i faiva fou mai mo le aso fou a taeao, tapasaina e lou agaga e manuia ai. Faapalepale mai lou alofa, faamagalo i o matou sese ma o matou leaga. Aoao mai lau afio i o matou iloa le taua o le ola faamagalo atu, ia faamagaloina mai o matou sese. Faamanuia le tapuaiga a Samoa mai ona ao seia oo i ona iu. Iesu faaola ua ala atu ai le tatalo. Amene. Malo faafetai i lau Afioga i le Minisita Lagolago e tusa ai o le tatou talosaga molia. Ou te faasilasila atu ua tolopo nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le aso fono a taeao i le itula e 9:30.